cubo lah dekai cubo mami ke bala untuk pamela tapi denai indah bayangko denai tapi balam urang nan sadalape hadape mangko maupe Allah hadape mangko maupe balam nan indah madarimu tolong tengah yo patenggang ka jare kapasa bila ada urang gamang hati dan apa manang uang kadi hati tak seso denai kaku manang huroso hadilape hati dan ibu hakui bala hatari ayo Kaba ajuo jika cari dipasalahkan mangan balam dan balapekan mungkin sangkalah mulai usaha mangko balam tabah patenggang ka jare kapasa di ladang urang gamang-gamang hati dan apa manang uang kadi ambil hati tak seso manang doso